Anyang laki din! Umay ka man dito, Jure. Apay man ang nanang. Bagkat man dito ito mapantagla ko. Da kayo na ati mang bagkat nanang. Anya lakit din. Sagay sa iti bagkatan. Nadagsa no siyak amin ti mang bagkat. Siyak mata na yun ti pagbagbagkatan nyo nanang. Imbaglakan ka ata, kasta unay alukmag mo. Ti man kinalumag kon tinakita yo. Ibagbagak laang mo ti agpaiso, anak ko. Isu addi kag sadsadot. Malaki day, bagkata mo, ti awit mo. Tabagkatak mo, ti awit ko. Talo tayo nga rod ko mga agbagkat Tapno at damat aramidon ni manang ay bure. Isa ti mabate nga aglutaw. May bagsapam, ading Jory. Ay, kastamat ka, manong Jake. Anya ka diti masapul mo, manong. Ada ka din ni Ivory. Ay, ada manong. Ngam aglablaba iti uniform na. Siya ka nalpasa ko na naglaba. Kasta ka di. Umay ko kumapasyaran ni manang mo. Adawit ko at chocolate para kinkwana. Ay, saan amang mga ni manang Ivory iti chocolate? Ay, kukwaklatadaytan, manong. Ha? Ay, ginatang ko nga na para kinkwana da ito eh. Kinunakmat, asaan na akayat dayta. Ay, kukwaklatan. Kan syaklatan ti kasarsarita, manong. Sige nga rod, ading. Si kapay lang ti kasarita, ta urayak ni manang mo nga Ivory. Nabayagan ka na gururay, Jake? Okay lang. Tinapatay na uray ka. Ada ngamin ka't kung ibagaking ka. May papan ka di iti assignment tayo? Saan? May papan iti marikirik naking ka. Madlawan na bannog ka naglaba Eksakto ko mati chocolate aginatang ko aparaking ka, meriendam. Ngam inibos mo't ni ading mo. Intad mo siguro kan kwa na isu nga inibos nan. Yak kumakayat nga itad, ngam magpilit may. Saan mo mutla ka no akayat? Talaga nga impakat naman nun ati kinarawot na. Pasensya amla ko man ti kabsat ko. Kas dyan na dyan o da makita na amakan. Urahin nak dito mapanak dito store. Gumatang iti soft drinks kan tinapay a meriendam. Saanin, Jake? Saan kan nga aggastos? Ang mga no allowance mo ti gastos mo. Mabalintamat nga agtungtung latan nga awan merienda. At damit kwarta. Saan ko nga allowance ti gastosak? Napanak nakibunag iti hollow blocks. Kasta ka di? Wen, iso nga urahin na ka. Nagswerte talaga ni manang Ivory. Tunggal adda umay agpasyar. Isu akanayon ti umay da pasyaran. Kas ita. Inggatangan pa'y ni manong Jake iti soft drinks na kan tinapay. Idinto asyak. No saan ko pa'y apinilit nga inala ti chocolate itay. Di na pa'y itid kanyak. No apay mo't asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya lakit din aya ti kastoy alang. Nanang, adaman damag kada kayo. Anya day ta anak ko. Apay asaan akas ka ni manang Ivory ti kinapintas ko. Anya mo tanday ta sa lutsud mo. Kad napintas ka mat. Isu na laang ta naglukmag ka ngamin. Agdayet ka ngamin tapno pumintas ka mat. Naglaing kanto mga min amang ilaban. Kasanong agdayet ak nanang. Mangilaban ti mang parparag sa kanyak. Saan mo't laang nga nasalon at ti tao no nalabos ti kinalukmag na. Diyan mo nanang. No apay mo ngamin anagimas ti mangan. No kayat mo ti pumintas, sursurwam ti agpakutong, anya laki din. Padasag nanang no kabaela.
Umay ka man dito Jure. Apay, tatang. Mapanbualaan di sa bahay di tuktok ti bantay anabatik. Tasan ko ang maawit amin. Anyamat ten tatang. Siyak manan ti baon niyo. Ni manang Ivory mat kuma ati baon niyo asumang ati jabantay. Mapan kakit din. Tapno ma-exercise mo dito nagdakkel abagim. Anya laki din datoy. Kaputadakkel ti bagi kaon siyak akanayon ng ti baonan niyaw. Apay, saan ka maarsan iti kapsat mo? Nagbasit ti bagina. Basol nan ano apay abastitikan kanan na. Isu ti baon niyo kumamot tatang. Mapan kakit din. May sabulig di awitam. Saan na balay tanaloom de jay? Naloom tatang. Kita am taalis to kanumakan di saritada. Nagbayag kayo mga min amang ibaga na loom gayam. Sige tatang, mapanakaon. Adto yung ti saba tatang. Ay, una yun anak ko. Kinan mo mutan ti kagudwa bulig asaba. Ay, makabannog nga tati sumang at ijabantay tatang. Ay, una kan. Tsak tupay kabaalan akanan ti kagudwa bulig. Si kantulakid di ababae. Sa anak tupay anapsog tatang. Mabisinak pay. Sige, panawan kayo pay tamapanak di kusina. Mapana mangilaban. Anyan. Apel si kati sumangsango. Ni manang mo ti ka sa pulak. Si kamot manong. Mangpabain kamot. Apay, maday no sumango ket kabsat kumot ni manang Ivory. Isu ti aya ba? Isu ti ka sa pulak? Adapay nga rod aramiden na manaw. Nalangar. Urayik ni manang mo. Uray san ka na sumango. Okay aklaan. Urayik latan ni manang mo. Pumanaw kan. Ay, anya ngay day ta nakakarton nga awit mo manaw. Kik da ito para kin ni manang mo. Mabalin ka diti dumawat manaw. Ay sus. Dumawat kanton akin ni manang mo. Apaman ama itod ko kin kuana. Ay, kanil kun ati para kanyak manaw. Ay unay kan jure. Awan ka diti panagbayin mo. Kas kalag bibisin ma. Urayim ang itod ko iti kabsat mo. Saan kat akas takas lamabisbisinan ka kung nagdakil mo tabagim. Anya? Ala. Panawan nakman dito. Anya laki din. Pasensya ka na. Napabainak ti kabsat mo itay. Ha? Taapay man. Kasano? Nagalas ti kas diyang ugali na. Saan mo tin nga ubing? Balasangan. So nagalas ti kas diyang ugali na. Anyaman nga minan di naramid na. Saan mo ta parakin kuha na ito? Cake. Ngam kayat na. Iso ti umuna. Kinunak lang arudan at dumawat tukin ka. Ngam ipilit nakit din. Ala, siyak tulatan ti makisaw kan kwa na. Amo ka na sakit tinakam na kanyak. Gapuy tinaibaga. Pasensya ka na kuman iti kabsat ko ayolo. Ngam saan mo kumalatan na papapainan. Yak laheng kayat ama iruam na tikas dyan nga ugali na. Gaputan na galas. As lagbibisi na ka na yun. Nagdakil mo ti bagi na. Kinasaumlatan ko man ay tinasaya at tapno sana nagsakit tinakam na. Kinasauk mo. Ngam ipilit na kami di kayat na. Iso day jay. Nakapagsahuak iti saan anasayaat. Adto yung tikay umay muramananan. Saanon? Kukumlatan. Gapo iti dayta kay napabay na anak. Saan mo ngamin arwamon ti agdawdawa ta nakababain? Urayim ang nga itadda. Ikan kamutlaeng kadagiti itadda kanyak. Saan kumot abukbukudan? Saan ka ngamin ang makaururay? Basta, kaya't kung timatay, gapo iti panakaibabain ko. Ay na, saan ka man nga agsasaw iti kasta? Sana nasaya at ti kasta nga ibagbagam. Basta, kaya't kung timatay.
Nanang, sa dino ti ay ni Jory, kadwandak man nga agbantay kan kwa na. Kinunanang agpakamatay ka no itay, gapo iti pa nakaibabain na. Apay, asinaw tinagpabain. Ni ulo ananang, kasano, ipilit na ka ng tikik nga itad kanyak ni ulo. Ay mangibabay na talaga na itakabsat mo. Madanagan nanang, ang mga no aramidin na timbaga nang agpakamatay. Ay na, saan na nga aramidin da ita? Kat no aday di kusina mangil kilaban. Anya? Ay saan ka madanagan ta saan na maaramid di agpakamatay? Kano mangilaban ti pagragsakan na. Kasano nga ta matulungan tayo nga agpakutong ni Jory nanang. Si kaman ti mga lokoy kan kwa na, tano siyak, sanak mo adanggan. Madanaganakan ka, sapsapulan ka, kunaklakit din no aramidam timbagam, gumadda ka madgam dito kusina mangil kilaban. Kasla pagayat mo pa'y nga ramidang timbagak. Apay ko maapagayat ko ngay, di pa'y katawa ti kabsat kon. Anya ti amok ngay no kayat mo amapukaw akon. Saan ko kayat amapukaw ka? Di kayat ko kat kumutong ka. Diyak karod ka ba ulan? Marigata nak. Kayat kukuma. Panunot mo lang dayta marigatan ka. No kayat mo, tulungan ka. Kasanaw? Simple laang, surutom amin nga ibaga. Daytoy laang mananti kanak. No kasano ka aduti kanak, isumati kanam tapno kumutong ka. Manon nga aldaw, kastoy laang kabasit ti kanak. Kan awan pa yun mabatbati nga inapoy akilabanag. Wan ata kontrolado ti ilutluto ni nanang, tapno awan mabati nga inapoy. Ay, wanang agkakapsuta kon. Uray ata saan kamot amatay, kita man kanyak abasitikan kanan na. Aging ga itakot si Bibi agak pailaang man. Kumut-kutong ni Jory ah. Gapot atong palan na amin nga ibagak. Agminarin ti kinapintas na. Nagmayatin ti bagina. Ado nga tanti ag gusto kan kwa na. Nga mabain na pailaang ang agaram. Gaputa dagiti ag gusto kan kwa na ita. Isu dagiti ag uyaw kan kwa na idi. Kasta ka day. Wan. Ti may papan ka na tama ti pagsaritaan ta. Kayat ko ti agyaman nga men. Kamudyanan na. Siyak ti sinong batang. Uray sinungbatan kan Jake. Ti panagadal talat ako mati ipang pangruna ta. Amok day ta Ivory. Iso asaan ka madanagan. Adapay aramidan ni Manang Ivory. Isu nga urayam latan. Saan ane Ivory ti ka sa pulak? Asino? Saan mo nga ibaga ni nanang ko? Siga amot, tilay bagbag. Apay kumaan ni nanang mo ay. Sika, ti kahit ko makasarita. Taapay mat. Idi, saan nakakayat asumangukan ka? Saan itan? Oh, atoy. Cake para ken ka. Dakkel na ito cake. Iso asumango kan kanyak tag sarita ta. Diyak kayat ti cake. Lumukmagak laang dita. Kandiyak kayat ti sumangukan ka. Adapay aramidak manong yulo. Sige ka din ading Jory. Kayat ka makasarsarita. Awan ka di ti babain mo. Ah. Saan ka di akinunak, saan ko akayat. Iso ano awanan ti ibagam, pumanaw kan. Nay, apay nga pabainan nakmatay. Saan ka di nga isumat ti inaramid mo kanyak ide. Anya ti kayat mo nga ramidak ita.
Sangwon ka na sayaat, idin to a pinasaktan nak ide. Pakawanan na ko ma, Jure. Mabalin ang mapakawan ka manong yulo. Ngam no da sa bali pa'y nga intensyon mo kanyak. Suri laangan, ngam saan ka akursunada. Anya lakit din. Anya? Makidam, adon ti agaram kan kagaputakim mutong kan. Wan nga rod manang, kahit agyaman ak iti tulong mo No saan agapuken ka, sana kumakimot tong. Maragsa ka nak para kan ka, Jory. Kat sapay la kuma, ta saan kan nga agsubli iti kinalaing mo nga agkilaban. Namnamaamday ta, manang. Mapagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay aparam. Dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insura ni Miss Grace. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Antay! Saan mo aliplipatan dyan reunion tayo inton umaya Sabado nga? Ay, matulay. Win antay, nakasagana aminin. Iso ang matuloy at talaga. Mapan ka di amin akakabagyan tayaw. Ay win antay, iso anas kan nga umay ka. Dumagas ka pa'y nga ro dito'y balay at adda ka inistoryak. Ay na, agat apuraak, antay. Agluto ak pa'y jabalay. Inton maminsanak to na dumagas. Nasaya at man din magas ka dito'y bangkag ko, Joey. Wananggal, taumay ko'y palagip king kajer, yun tayo. Ay, wan. Diyak na lipatan. Talaga nga umayak. Ay, naskin nga umay ka, ta si katichip ko, iti pamilya tayo. Ah. Ay, talaga akayat ko ate agluto-lutaw. Amaw, no adda agkaskasar dito'y lugar tayo. Ay, abandak ama panaglutaw. Amok anggal, iso naskin nga umay ka. Ay, kaano tayo jayain? Inton Sabado nanggal. Ah, ay, iwan. Diyak liplipatan day taapit sa, Joey. Napan ka lang nagimbitar kadagiti kakabagyan tayo? Uy, iso tinakaibusan ti gasolina day ta tricycle ko. Ay kat dumawat ka akan ni nanang iti sukat na. Kasanwa dumawat di na kano amo tinang ikabilan na di pitaka na. Ay, kabaw at talagan ni nanang. Kat no impadulin na kanyak japitaka na. Ay kita man lang ni narang, agkabaway. Win nga rod, ay hindi nanang at talaga. Numaminsan, umasidag kanyak akaslad day bagana. Ang kilata dinan malagip ti bagana. Kastangarudan ni nanang. Sana balya, tagkikita tayo, kadagiti kakabagyan tayo, ito no reunion tayo. Tapno makapagkikinumusta tayo, may tititunggal may sa. Nanang, inkasabdanan dagiti bisita tayo nga agsangpad. Pero nga rod, no sa dino tinangi diswak iti postisok. Ay, unay kan ayan nanang. Pati pustisom, malipatam matan ti pangidiswam. Gagangay iti bakot, Kasano asumango ka kadagiti kakabagyan tayo ang makireunion. No awan mo't ngipon nyo. Ay, lagipan nyo no sa dino tinangidiswan nyo. Ay, nanang, ikandak man iti paggatang ko iti Ricardo. Awan maggayam Ricardo para iti lutuan da nga igadaw. Aguray ka. Adda barya dito bulsa ti duster ko. Ay, nanang, agsukat kayo inton madamdama Ay, nakababain mat anak ka duster kayo ang makiriyon yon. Ay, nay. Adda magayam dito yung bulsak. To yung postisa, okay? Imbulsayo? Wan, ibulbulsak nga rod.
Taka na yun na malipata kini, pangidiswak. Ay, kunak no na po, kaukon. Kumusta kan nga, Manang Ideng? Ay, nasaya atak mulata. Ako si kamu ngay, ading ko. Agtaltalon lata di tao. Ay, Ay, huwag kayam, sumarunod na bakit kanda giti anak may, kanapo ko may. Sigurado ama punon tumadamdama da ito'y paraangan yaw iti bisita. it's okay. Ay, ko, nalawa mo na ito'y paraangan may. Asumang bayan dagiti kakabagyan nga umay makiriyon yon. Kawan ay uwan kayam. Ni Manang Lourdes, umaimat nga ta. Kano sinubla-subyan ni Loida ijay balayda. Inaldaw nga impalpalagip na da ito'y ariyon yon. Ay, nanay, parpartindan jay baboy Manang. An? Ay, inak tumulong ang partay. Sige, taurayok mo dito'y ni Ading Lourdes. Oh, anyangay, naparting jay baboy manong. Wine, nagtitinulungan min ang pinartay. Isagsaganak mo't dagiti panganan tayo apinggan. Nay, agsang putin dagiti kakabagyan tayo. Ay, nasayaat mo manong. Manang dagiti saan anak kaumay hindi napalabas atawan, kat makaumay da itan a reunion tayo. Ni Auntie Lourdes, kat saan anak ka umay ide? Win nga raw. Sapay ko taumay. Tanamin anumutan nga inawis ko. Ay na! Ay maragsa ka, nakta nakaumay ka, Ading Lourdes. Una manang, nga main sinublia-sublian nak nga inawawis ni Luida. Wala. Tasaan kamot nga imay, kadagiti napalabas sa reunion tayo. Ay, una yan, anagpresko dito'y arubayan niya. Ado nga minti mula day dilakay. Ado dagiti kay kayo. Kan, ninayunan moten ni Joey nga anak ko. Agtaltalon pa'y laeng ayan ni Joey. Wala, ading ko. Isumot ti pang bibiyag na iti pamilya na. Kag ni Loida nga'y manang. Mangisurusuro lata, ija eskwilaan dito lugar tayo. Iso nga ron nga inaldaw kano alumabas ija mansyon mo. Kano ay ayap ka dumagastag ka pa'y. Ngam agap-apura ka numaut. Iso nga minti agasikaso dito balay, no kasta malam. Iso minti agluto. Iso akanayon nga agap-apura. Kay, anya ngay. Asino nga'y dagiti anak mo nga imay amakiriyon yon? Asino nga'y kumamanang kat jeburido ko, napanmanan ija Amerika. Naggigidanda ka dagiti duwang apukaw. Ay kaya't mo asawan. At dadaamin na ni Jay Amerika. Pinanawan da kaun. Mayat mo't di Tapno amin da. Kat mangipawit da iti dolyar. Ay na! Agbalinan akas la palasyo Jay mansyon mo. Ading Lourdes. Angkan, napan maggayam aminin ijay Amerika dagiti anak kan apo ko ni Auntie Lourdes. Ay, nay, asino nga iti kadwa ni Manang Lourdes ti tabalay na. Sapay nagdakal. Agmay-may saa, Ay, saus. Diyak man la kaya ti agnaad iti nagdakal abalay, amay maysak. Ay kat, mangbayadan iti katulong amang kadwa kumakenkwana. Sabagay, no adu-aduryar, uray man wa katulong, mabalinda abayadan. Ibagamawon, sabali ti paralutaw,
Para laba, sa balin tupay jay mangrieng kini Manang Lourdes. Ay na, nagadumot ta nakatulong daytan, Uncle. Ay kituon na, no anak kan apo ko ni Manang Lourdes ti adday ti Amerika. Kabailan da abayadaan dagiti uray man no manu akatulong. Sa bagay mo't kit di nga, Uncle. Ay na, sayang. Tasaan da maramanan da ito'y nagado asagana tayaw. Sa pay no siyak ti agluto, ay talaga sana mabalin nga agawid di asido man nga awan iyawid na. Joway! Joway Barok! Apay nanang, isagsagana mi ito'y panganan. Naday bagbagan ni Auntie Lourdes. Nay, anya day ta antay? Itulod man di tayan ti si Aryaw Baraw. Ha? Tulungan na ka tumakdar. Nay, apay saan kayo na makatakdar? Ay, nakaapoy ang dagiti tumang ko, Barok. Sino nga tinang itulod ka na kayo dito eh? Jay karo ba may? Tangtang danak no kasta nga itulod nak. Nag-awi dun, tanda ka no papanan na. Inayad nga ro tantay. Tulungan kayo at tumadar. Nuwan man Baraw. Nay, at dapat matgayam di kat a paborito ni Nanang. Uway, in-order na day tayo. Kumari na, akarupa tayo. Ay na, nagaduti sa gana tayo, manong. Adu mo titawa mangan. When mo't kit di Ay, ni Auntie Lourdes, kumusta? Bakit marigatan na tumakdar. Agin inayad amagnan. Manumang gaminan titawon na. Una nga raw, dasaan ko man anapan ni Amerika, nagiti anak pinapo ko na. Tapno, da mga iwan kinkwa na. Kita amit agmay-maysan. Dagi jay man mo't anak kan apo ko na. Kaya't da siguro ako dolyar. Kasapulan na tulungan matumakdar. Masapol akibinam numagna. Kat uray mo ni Nanang. Adumot ti maliplipatan na. Kasi tay, berbero kan na dya pustiso na. Ang adamagayam iti bulsa ti daster na. Ay, unay ka ni nanang inaya. Adata magkit di ang mga sikaso kan ni Nanang Ni Auntie Lourdes ngay, agmay-may sa piman ije balay na. No kaano pa'y abim makit. Italaang manang agsidak iti karnay. Imbawal ngamin ti doktor kung agsidak iti karnay. Ket agsida kalata. Tado mo tinaluto. Wen Manang Lourdes, aguma ka. Anya ti kayat mo aya. Jay nadigwan, wano jay iga daw. Bayam ta mga laak tulata. Ay, dito man paborito ka di kat ti kayat ko aramanan. Ay, naimas dito ikat. Nay. Saan mo unay, kitnay? At da diabetes mo. Ay, tumalyaw kayo dito nga kakabsat. Tapitsuran kayo. Taisen ko intun madamdama kadagiti kakasinsin tayo ija Amerika. Ay, wun man, tapno makita da. Umisim kayo nga rudan Oh, waki! Wow! Mayaten da ito nga isam ka. Ay, Manang, aguray ka. Saan ka pa nga agpicture? Apayaya. Nay, kita si Murot matanday tadikat di tapos tisaw. Ay, wag! Ay, Jack Nadlaw! Ay, nalukayan ti pustisom. Mapan konto pa irotan. Siya gay, picturan! ay, itarimaan mo analaing day tapos tisaw, Manang. Ay, apayaya. Kenay bangkeng. Mangala kayo man nga ron iti sarmeng takitaag. Saan yun asarmingan, Nanang? Itarimaan nyo latan. Ay, una yan. Ay, kababain pa'y kadagiti nagadua bisita. Ay, Agalwat ka, Nay. Ala, amangan numatinag day tapos tisaw.
Awan mo di ka aruba, may amang itulod kanyak ijay balay may. Ay ko, maturog ka na dito balay, ading Lourdes. Sana mabalin manang, tanas ka na bantayak jay balay. Adaw, titakawon day jay. Day takot tirigat na dakkel unay ti balay. Ken ado tinangi na agamit anas ka na bantayan. Day, awanan jay uray mamang sukon ken ka. Ay, Iso nga itulon na kalangan ni Joey. Mabit lang tayo baka. Joey, anak ko. Umay ka man pa'y dito. Apay nanang, Itulod mo man ni Auntie Lourdes. kunak man no, da bakit nga may mga lakin ko na? Di mo't la sumangputan. Kat itay pa'y lang urayon na. Kasano ka baka mga may? Apay awan sa balay. Kaya mo kaday ante, iti aglugan iti karag-karag at tricycle kaw. ay, sa anak nagpilpilay baraw, basta makawidak. Ngamnay, sana kas iti kutsi dagiti anak yun, alamuyot itaray na Sige, itulod mo anak ko. Masapula makaawid ka naon. Tapno makatumar iti agas na. Hindi nan tumot inala. Sikaman mo timang ipawit iti gatang ti agas ni nanang. Abay ko maasyak. Kat sika tinabayagan kan dakkel ti sweldo na dito'y Amerika. Aggastos kayo mo't para kininanang. Ay na, ado ti babayadak a bills ko. Dahito pa'y apartment mi ngay. Agpada talaeng. Ado mo't ibabayada ka bills ko Ay, sika pa'y laang ti agipawit. Sus, kanayon mo't lasyakon. Kaslasyak laeng ti anak. Amumat, anariga ti biyag dito'y Amerika. Ado ti babayadan. Iti panagkunam sa anak nga grigrigat. Imbaglakan ka ata, ado ti kwartam. Katno kanayon kayo nga agtor. Dayta ti awan ti kwartana. Ay basta, awan kwartak. Sika ti mangipawit kininanang iti igatang na iti agas na. Awan tinamnamaam kanyak. Manong Joey, kasano ngay diti pustiso ni nanang? Saan nan samot tan a maingal-ngal? Sukatan nan Nakaro pa yan ti kabaw na. Saan abalay, tadata mo tamang kadwaking kwa na dito'y balay. Bakit meten akas ka ni Auntie Lourdes? Marigatan amag na. Bet saan tapan panawan ani nanang? Wen apay ko maapanawan tangay. Udno amayat ti biyag na. Taado ti kwartana nga aggapo ijay Amerika. Ken dakkel ti balay na. Agmay-may samay. Wen nga rod Bisitaan ton ani nanang. Tuwanin Asino day katungtong mo? Ni nanang, Apay makaungot ka? kasano kumaa sa anak a makaunget? Saan mo pa'y madgayam nga impawitan iti kwartana? Kunakmatkan ka, sika ti mangipawit sana ya. Atoy, katungtong mo. Kumustaan kayo laeng, anak ko. Sa anak adumawat iti kwartayaw. Nasaya at kami mat nanang. Angam nagrigat tibiyag dito'y Amerika. Amo, Pasig at trabaho ti aramidan mi ditoy. Saan kami nga agin ina na? Angam kurang lata. Isu akasapulan may ti ado a sideline. Ay kunak, no naragsak ka. Kadami ng ijay Amerika dagiti anak ken apo kom, ading kaw. adayulat ta amas naragragsak ti biag mo manang. Takaduam dagiti anak mo amang tarabay ken ka. Kadno apalan kamet unay, gaputa adaw ti kwartam. Pawitan dakmet asag paminsan. Tanarigat ka numot ti biag da ija Amerika. Nagadu ka naw ti babayadan da. Ay kastaya, ading kaw. Buon man ang aywon gayam. Nagmayat akita nga da kayo amin nakakabsat ko ijay reunion. Pati dagiti pamilya yu ket adda. Ay kauwan Nakita mo't dagiti
pukok ngagtataray. Ay na, jak kabaulanan ngaw awiren ida, ta nagpapartak da ato maray. Ay, siyak dagiti apukaw. Jak pa'y ida nakit kita, tandadamot amin ijay Amerika. Isuan aladingit latat ibiyag ko dito'y Pilipinas ngagmaymaysa. Ay, aya. Imbaglakit din Tanaadan tayo iti reunion. Tanaamuan tayo ti kasasaad ti tunggal maysa. Siyak ti kalidayan ti biyag na kada tayo nga agkakabsa at manang. Tawan dito'y Pilipinas ti pamilya. Ay, angam no pa'y kasta, ading ko. Ay, agragsak tayo lata. Ay, agkatawa tayo lata. Tauray no awan ti nakakatkatawa. Agkatawa tayo lata. Agam, inayadan kaya ang katawa. Matinag manunag ang postisok. Diyak pa'y napairutan kahit ading kaw. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Ay, nakaawag ka man, Cecil, anak. Tatang, tadamagag ko man no naawat yung team patulod ko a kwarta. Ay na, hindi paila na minsan, anak. No agi patulod ang kiti kwarta, kat naawat yun, ipakaamuyo kanyak tapno amok, tatang. Ay, alawad, anak. Busy at tumat nga, bain. Anya ti pakakumikuman nyo, aya. Ay, Tatang, agidulin kayo lata, tapno adda maurnong nyo. Para alawan siyo matidagduma. Dakkel mat agat at tipaw-paw itko abinulan. Ayun, Bastante, anak. Mapnag kamay. Ha? Kami? Asino ti kadwam, tatang? Ay, kitagiti gagayim ko, Ay, nagiti dingwan ko na ko, gagayim ko matagiti dingwan tayo kahit. Ay, isuda ti kadwa karumrumuar. Ay, agkakanat kayo mo, tatang. Ang wala, agad-anad kayo dita, Diyo baybay antibagiyo. Kan, agurnong kayo. Anak. Di ka matanagan. Tadon to ti urnong tan. Sky is the limit. Anya lakit din aya. Anya? Sige. Babayan, anak. Ingkami man na nagaliwaksay ka na kiti kakadwa kiti ayuyang may. Manmanuti kastaw. Iso asambutan. Sumurot ka na naman. Iti ka di man ayuyang angkal. Natural. Hey, adu tayaw. Inyawis ko nga kahit. Adda ko mamo, iayat-ayat ko, iti may isa ka iti manala, tapno dumkit magkanya angkal. Ay, sana parikot ta. Saklatan ti makamaw. Sky is the limit. Anya? Nariga mo, ano makita ni Miss Pusaksak? Naggapo ka na kayo ti gastosak para king kuana, angkal. Di da kayaw, tidikatan na nukas ta. Saan na siya? Ay, sana parikot ta. Anya lakit din aya. Ijay to amin na tapno mamaminsan. Siyak ti makamo iti amin na magastaws. Danag mo na ya. Sky is the limit nga raud. Oray pang paki manik la ko, mama, angkal. Buludan. Ano, adda, magkarga. Ay, sana babalain. Amutayin. No pinautangak ti maysa, umutang kay to amin na. Ay, sos, jak to pa'y pinabuludan ni Jesper. Nilakayan taon. Ni Manang Mirna, ken amin na bumulbulod kanyak. Jak pautangan, pen ken kayo laagan itimakan kada arak. Angkay?
no ipautang ko, awanan at ipangilibre ka na kayaw. Dahil talaang matiragsak ko kahit. Ti mangilibre ka na kayaw. Iso adi yung gamdan abuludan. Diyan kaya't nga ipautang tinairanta apang barkada. Nyalaki. Angkay. Ay, ko naman nga itad mo, angkay. Adaya. Ay, di ka madanagan. Tasyak timang bayan iti amin na kanam. Inuman, agraman, iti partner mo. Kanya lakit tinaya, sky is the limit. Huwag nagawin, Arman. Painuman, kan pagpulutanan na tayo lang arudan ni uncle mo. Agkid daw ka paila iti kwarta mo. Tagtagari ang tap namang tay. Tay partner ko ti kunak. Saan amang tinday ta, uray agan ano ka? Ngam no agpalibre ka, automatic day ta. Anya lakit din na ya. Uncle mo pa, saan mo akabisado? Huwag amay. Aging joy takid day, Arman. Yalaan na tapay iti partner ta. Anya pa'y lati sa pulan ta. You got it. Sigay, sky is the limit. Aguma kayaw, basta didak bulbuludan. Anya lakit tinaya. Hey! Anya. Nay, nakapasyar ka man kasinsin kureng. Wan kasinsen, agpatulong ako ma. Agpatulong nga agibagkat, bunuan niya. Agpatulong ako ma iti pinansyal. Kuwarta ko namlata ka din. Kasta nga raw. Amumatan kasinsin. No kwarta tikid dawan ti tao kanyak, awan may pabulod ka. Ngamain, nakareserba na ita para iti barkada. Anya lakit din kasinsen. Amumatan ti trending ama ko na. Trending kasinsin. Anya ngay ko matitrending ita. Kastoy da ita. No awan ti kwartam, awan ti kamagyam. No awan ti kwartam, awan ti barkadam. Da ita ti trending ita. Anya lakit din akapanunutan. Ay nukasta nga raw. Dinak maipayan iti ase. Bayadak mo't lang kat. Saan kumat adawatan? Ay na, agpalibre ka lang kanya kasinsain. Ta automatic da ita. Sky is the limit. Apay, no di pa nangilibrim kanyak kat ipabulod mo langan. Maisublibay kan ka. Kinunakmatan. Diyak kaya't nga ipautang ti kwartak. Tapno adda pangilibre ka na kiti barkada. Angkay, ado siguro ang tornong mo iti bangkaw. Apay nga interesado ka mga mau. Sa mga iti dayta, angkay. Ngam amo ti amin, adakkel ti patulod ni kasinsin. Sisi. Apay ay nga bayd. At adun tumanin, at may pabulong mo. Ay, may tulong mo. Ay, may barkadam ko na kuma. Correct! Idiritsam ka din, numakain-inom ka kaanakan. Tapainuman ka itan. Sky is the limit. I-convert tala ko man di arak, iti kwarta angkay. Anya? Diyan mo may gatang ti arak. Pipi ano kwarta? Tado ti pakay gatangan na. Apay nga bin agumatang ka, katilibre ka nga rudain. Arak latan na kanayaw. Saan mo't adamat na yun na apulutan. No kaya't maakit, na yun ang tapay ite. Sabaw ni Mirasol. Anya? Nay, adda ka mo't mensyaw. Kaslan ako nas apapel tarupam. Ay, aburido ak unay tatabinom. Adamat istak ko dita, no kayat mo ang maiyaw-awan, ti pag-aburido am. Saan ko ang maiyaw-awan? Tamasakit ti anak ko. Kasapulak ti pagpaagas na. Ay, kastaya. Pabuludan na kumatab. Ay, awan! Hamumatan. No ipabulod ko ti adda kwarta,
awanan ti pang barkada. Barkada nakmat, Mang Binaw. Pabuludan nak ko ma para iti anak ko ang masakit. Ay, awan Jakmet agig igamiti kwarta. Ibang bangkom ka di amin na kwartam nga ipagpatulod ti anak mo? Anya bang ko asasawam? No imbang ka, adi awanan ti pang barkada. Anya? Iso ano saan ka makainomita? Mabalin mo ti agawid. Tapno marugya kaon ti aginom asisya. Ay. Hello anak, nag-video call ka may. Nangipatulod ka kadimanain. Iso nag-video call ka. Saan, tatang? Kayat kaila apalagipan nga isardeng yun ti makibarkada. Tapno manayunan ti urnong yung itibang ko. Ay kasano nga amam? Ay, nagkunamot iti dayta. Saan na pudno dayta? Manungarudan di kwartata itibang ko, tatang. Ay kwa. Ay, adamot Ay kwa. At damat, wano awan man. Ay adamot. Mano? Manudayayan Ay kwa. Ay nalipatag mo tayo. Kitaag man nga ron tibang bukta, tatang. Naspak. Ha? Anyat ko na yo, tatang? Ay kwa. Maditityan ka. Itaypay. Agsakit una yan. Ay, kasuyan na ka. Ay, baliwam dun ti umawag. Madi talaga tityan ka. Adayta, nai-open. Ay, Diyos kay. Ay, awan ti maipakita kiti anak ko nga ordong ka. Ay, sus, ni Cecil ti umawawag. Ay, jaklatan sumbatan. Ay, makamuditan. Agpatinggan ti kinalastog ni Uncle Yo, Abinaw. Bayan yung agpalastog antay. Taka na yung mga gilibre. Ay, masya anak, iti anak nang agrigrig at ijay abroad. Sob-sob iti trabaho. Uray la overtime tapno addalang maurnong da. Ngam ibarbar kada mo ti amana. Pagpalpalastog na pay. Saan mo na maisuro ng Uncle Binaw? Tanagbuukin na ijay. Kinpuraw amin na nabuok na. Awanin pang isuruam kingkwana. Isu nga road, anaidanon kini Cecil ti aramid na. Anya? Ay delikado nga road na antay. Saan mat kiti adakas a tao ni Cecil? Ay, so. Ikan na laang ni Binong iti pagnakman na. Talken nan tumot laang inton masigurado na ang nagbalbaliwon ti amana. Ay, awan lang mo ko nantay, oh. Amom ti tao barok. Agbalbaliw day ta, no marigata ron. Ay, para makita antay. Ni Uncle pa iti kunam. Hanya laki dingay. Uncle Binaw, ada ka kaday. Umaya man. Ay, kadumanon ka, Arman. Nay, kaslaman nakunas sa papel taro pa yung ngay. Sa pa'y makain-inumak, makapulpulutan ang kal. Ay, kastaya. Unang kal, siya atin na. Iwan na. Ay, saan kayam? Ay, kwa. Hindi ko na nagtrangkaso kayo ng kal. Apay, zero kayo kaday. Hey, nagkunabay. At dapat lang nabati ako artak dita. Tapno di mumut ko na. Sige, siya tayo. Sino nga tayo ti tarabita ba nang dadaal kanya kiti anak kaw? Nanay. Ni Cecil nga anak kaw. Ay, sung batak. Taamok no asino tinangidandanon kenkwana. Hello, Cecil anak. Tatang, maipakita yung kadin kanyak ti bank mo? Ken no mano tinaurnong yo?
Ay, ko anak. Ay, mabait man. Ay, adaman pa'y damagag. Anya dayta, tatang? Sino ti tarabita ba nagchismisken ka, may papan kanyak? Saan akon nga agpalpalikaw? Ni maluti nakaamwak iti amin, tatang. Kasaluan ni Malo. Katawan mo dito'y Pilipinas. Imay nagbakasyon dita Pilipinas. Kat nagsublin dito Amerika. Iso din ang ibaga kanyak iti amin nga aramidan nyo. Naamuan namat dayta kadag iti tattao dita. Anya? Kakaasi ak nagtrabaho dito'y tatang. Tapno adda ti mapundar tayo. Linakla kayo lagayam tinagibelang iti kwarta. Iso ka saan ako nagipatulod. Taurno nga klangan ditoy. Makaammo kayo ni tibiyagyo. Agpatulong kayon kadagiti inlib-libreyo. Ko anak. Barkada pamor, tatang. Arak in pulutan pamor. Bye. Inadap na ti cellphone na. So shine na. Barkada pa maur. Arak en pulutan pa maur. Ay sana na. Ay, kayata na. Anya pa nga iti pang barkada kita. Ay, di naman tin impatology para iti dito bulan na namnamaag. Ay, awanay na. Nay, apay nga imay kayaw. Kadawa matipasken ka. Kan sa anak met masakit nga umayo sa rungkaran. Umay kami nga ron makisya, paray. Tay sumati ko na miday. Anytime na makain-inom kamay, katubay kamay. Iskay, is the limit ako lang. Una pa siya. Puno na ita, Mang Binong. Irwar mo, di pang paano, tarugyan tayo kidain. Huwag mga minangkay. Di yung kaya tagpautang. Tapno da pang libriyo ka na kami abarkada yaw. Sige raw, tapno na ragsak kamay. 1 round. Puro kayo mat nga. Ibagayon no da mainom, muno awan. Tapumanaw kami. Mga paso. Ay, awan nga raw. Awang ka naman. Yapay nga. Maawan mat nga ro din ati barkadam. Ay, nabnap kayo mat iti arak. Nabnabsog kayaw iti pulutan. Siyak mamat libriyo ita. Ken pabuludan dak mamait. Nga, pangalami nga iti kwarta ang kay. No pinautangan da kami amin ide. Adda kumamat singirim ita. Sigurado nga adda kumapay kwartam. Sky is the limit. Saan kan nga agnganga at tumangtangad iti langit? Puya, hindi pare binang. Ay, kasanuak nga rodan. Dinakmatan patuludan ti anak kaw. Imbag kumaano, adda imbang kaw. Awan mait. Ay, saan minabaso lang kay? Dahito di panunutan Mang Binong. No arak kan pulutan, naisbo kan nairugit main. Ngam no kwarta kuma nga impabulod mo ide. Kwartamat lang nga agsublikan ka ita. Tumuutang tayo di pautang may. Kaputawanan ti kwartam. Goodbye, barkada mo tin Ala, mapantayon ka kadwa. Ay na. Pinanawan da kong dagiti barkada binusbusog kao. Siya, ay niya lagi din ti tao. No awanan ti maitan mau, awan matan ti maghanap mau. Ay na, nagurno nga lakuman ngagpaisaw. Ay niya lagi din napaw. Kasano ako napaw? Ay na, ay. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Karol, aglinis kayo anaimbag, Aglinlinis aklang arudan. Punasam dagiti cabinet, ken amin a display. Diyak kaya ta sumangpot dagiti bisita, nakarugrugit to'y balay. Sino ayat ibagbagayo a bisita yung umay mami? Di kabsat ko, ni Antiyo Apining, agga po da ijay probinsya. Oh, mami, nalpas kon ti trabaho. Nagmapa kon.
Lininisam anaing bagya pagturugan da ijay nga to. Pagturugan da. Apay, manudagita nga umay mami. Daan tim apining kan dagiti dua akakasinsin mo. Asino da? Nagado ti anak ni Antipining. Ni manang mo a Luisa kan manong mo a Benjo. Talo asilid ti lininisa kaya nga to. Sa gagaysada. Nasaya at mat. Mat lang jay erkon ijay siled. Tinarimaan kan lininisa kaon. Nasaya at mat. Carol? Ingka agorder iti cake kan lechon. At iti kwarta. Darasam ta sigurado mabisin dagi jay no sumangpet da. Benjo, nakasangpot tayo dito'y Manila. Amok anya ti panagkunkunam kanyak, ignorantay. Mami, ayan na nga ni Uncle. Amang sukon ka na tayo dito'y terminal. Mabisina kun. Kitaan nyo man kitdi, nalabaga kanukat jay luganda. Wen, isudayay. Oy, ni Uncle Dayday oh. Uncle, we're here. Ang kamamangaw man English mo. Pakialam mo nga men. Amok nga rod ti ag-English. Saan akaskan ka? Hey, simangkot kayo matgaya man manang. Itay kay kadipa yan nagururay. Wan Uncle, itaypay. Kasang-sangpit mi lang, Uncle. Ala, siya kunti mang bagkat kadagiti kargayo. Tamapan kayo naglugan. May parit nga min ti agparking dito asidad ti terminal. Nagado amakan. Ay, kasano ti diet ko? Ay, talaga mabisina kon. Adupay dito iti makan. Carol? Insan? Sika ka di daytan? Uwan, siyak dayto eh. Oh, apay adim makal dagiti matam nakakita kanya. Ay, you look like katulong. Hoy, Luisa. Imbagkan ka ta naka-eyelash extension ka. Nag-atid dumpay dagiti kukum. And look at my skin. Wan nga ron. Napudpudaw ka matgayam ngam siyakon. Insaganam ka di amin dagitoy amakan? In-order dagita ni Mami. I'm on diet, anya. Ay, isumat lagayam nagseksi ka Awan pa'y pulos bilbil mo. Obvious ba? Hanging pa'y day tablaws mo. Well, saan abagay kan ka ti hanging? Tamano a layer day ta bilbil mo. Aray ko. Mabalin ka diya mga antayon. Mabisina kon. Mabiit laang tayabak da mami kan daddy. Kan oray ni Antipiling at dadangamin igay salas. Hoy, si ka Luisa. Awan babayin mo. Ipakat mo launay ti kinabarbaryotik mo. Apay manan aya. Permian nakauyuyaw ka. Apay ko nam jak-am mo nga inutang mo lang na kita pinagpapintas mo. Pinag-eyelash extension mo. Kan panagpamanicure mo. Psst! Saan ka natagari dita? Yes! Good evening sa mga followers ko. Nakabakasyonak ita dito'y mansion may dito'y Manila. Ay, unay mo't daytan. Mangmangag dito'y silid ko tinagpig sa ang panagsauna. Anya nga tayo tar aramiden na. Madama ak pa'y ngag-review. Ni, kunak na kasino jag mamap. Si kamad gamin san karon. Wen insan, kastoy ti obrami dito'y balay. Numariing kami iti bigat, kanya-kanyang trabaho. Apay ngay, nagbaknang kayo. Saan nyo akabailan ti mangtangdan iti katulong? Nairuam kamin iti kastoy insan. Da kami nga agpapamilya mo laang ti aglinlinis dito'y balay. Ayun gayam, nakasaganan di pamigatan nyo iti kusina. Kitsi ka ngay. Madamdama akton, lepasak pa'y dayto'y panaglinis ko. Amuyo? Ado tinag-like ija yung post ko idirabi a vlog ko. Feeling mo dati. Apay, mansion mo kaya dito eh. Di ka lagbabay. Kayat mo, taibarsak ko kan ka dahito pandesal ha. Agtal na kayo nga agkapsat.
Di yola tultuladan ni Carol akasinsinyo. Nasapang agririing tapno aglinis. Saan da ka sa pulan ti maid. Kuripot sa mga mindante nga nangkal. Rinuam dala ang dagiti anak dang agtrabaho. Kitaan nyo, nasapa pay lang, napanan nagtrabaho daan ti kan angkelyo. Apay nga ibagbagam da ita kada kami, nanang. Wen tapagtuladan nyo ida. Da kayo, nagrigat da kayo aririingan. Nagmayak mo nga ti maturog. Di ko namkit di, sadot ka. Apay manupay nga aldaw tayo dito nanang. Upat pay nga aldaw Mamiss ko da ito'y bakasyon tayo, mami. Nagmayat dito eh. Kaslak laabak nang. Feeling back nang ko nam Ahon gayam, agbati kayo nga agkabsat dito'y balay Taitugot na kano ni Antiyo ijay trabaho na. Mapan kamin to kano agpasyar kan mang restaurant. Ay no, nagmayat mo tintibiyag mo nanang. Enjoy am, mami. Taagkadwa kayo ita kini ading mo, a super rich. Salas. Agasam man day ta abisyom. Nakangato da kita sakam di talamisaan nga ag-cellphone ka nagbuybuya iti TV. Kit umay ka mo dito Tagabay tang agbuya. Itatala nga makapadas iti kastoy abiyag. At dapay birdi taabay mo? Dapay pulutan Ay, di ka lamabain ka da anti kan angkay. Awanda mo umay ka kidain. Amo ka kayat mo budlang iti kastoy abiyag. Nalawa na ito abay ka umay ka tuyawin. Wan man. Kastoy ka tiyar arapaapag abiyag. Maminsanak lang abumaknang. Ala, iyawatan nak itibir. Yung mo mga alajere pa. Aduy jay. Pigsam di TV. Kansa na basketball ti kayat ko abuyaan. Jay drama. Yakar mun Bagi mo na ito remote control. Agpili ka ti kaya mo abuyay. Pasamak dito'y lininisak. Nagado ti wara dito'y salas. At dapay naginuman ti bir. Kun nagado ti nagsuputan ti chichirya. Ay, agluto ako man. Ngamnasken nga una akpay ti aglinis. Ta sigurado nga agunget ni mami no masangpetan na anawara kun narugit daytoy salas. Unggayam. Ayan dagiti kakasinsin ko. Sa dino nga tati ayan da. Amok nga isuda tinaginom dito Anyamot din. Di da pa'y mat amot agdalos. Aramiden dakmet din akatulong. Benjo, agriin ka. Nabartagak pa'y ka ni. Saanan? Bumangon ka ditan. Mabisina kon. Adda makan. At dapat mangmangag ko nga aglutluto ijay kusina. Ni Carol day ta. Awan magkatulong da mga rami titi day ta kay. Jay warata ijay salas. Inta dalusan. Ay amaw na ni Carol ti mangorno si titi day ta. Bisita ta dito'y balay da. Rumbang lang nga pagserbyan ta. Ay, di ka lang mabain. Di ka lang mabaing nga. Sika ate agbain. Anya data suot mo a t-shirt kun pantalon. Imbag, tao manay kanyak da ito'y t-shirt kan jeans ni Carol. Sigurado, bado na da ito'y dinakutong pa'y. Kukwa ko na, tadi namot la mausar, tanalukmagan. Awan pa'y katida mamim kan antim, Carol. Awan da pa'y, Daddy. Anya ngay day taluntuto masidain. Chapsoy, Daddy. Kaya't nga taday ta dagiti kakasinsin mo. Apay kumadida kayat. Hello? Mangantayo ka din? Medyo mabising kami. Carol, isagana mo dyan kanan tayo. Tamabisi na dagiti kakasinsin mo. Wait. Anya day talutlutwam asidaan insan? Daytoy? Chapsoy. Ew! Uy, agtal na ka man. Nakararti ka. Anay ko! Di naman kadalan. Allergy ak iti broccoli saan anya? Kan, anya pa dita inlaok mo dita insan? Agtal na ka ko na. Aqua, liver ti manok. Allergy ak
dagita insan. Sorry ha. Jak mabalin na si daan dayta. Amom maten lang si. Oo, ala, no kasta nga allergy ka. Agorder tayo iti si daan ni Jerwar. Anyaya ti kayat mo. Lechon baboy ti kayat ko, uncle. Ta sa anak nga allergy. Di lamang pa Puskul rupa. Talaga asabalin ti biyagyo itang ading ko. Addan bukod mo alugan. Kan nagmayat ti posisyon mo iti trabaho. Ay naman ang saan mo't abasta-basta ang nagunod ko dahito a posisyon ko ita. Ado mo't arigrigat ko idi. Malagip mo ka di nagis eskwela akas working student? Wan, malagip ko. Ay, tila nagut-utangan dagiti naganak ta iti kwarta. Tapno adala ang pagbayad ko iti tuition ko. Narigat at talaga iti. Ngam narigrigat ti biyag mi ita. Apay ngamin adi mo pagadalan dagiti anak mo. Dalwi sa konbensyo. Anya ti aramiden da ije baryo. Ay naading ko. Sayang laeng ti kwarta kadakwada. Saan da kaming tupay matulungan nga agbangkag kinitatang da. Rumbeng asurwam ida. Tapno matulungan da kayo. Saan ananam ay ti biyag? Da kaming tupay nga agasawa. Sinuruan mi dagiti anak mi nga agtrabaho. Awan katulong ijay balay. Takayat mi ang makasursuro da nga agtrabaho. Nadlaw kumatday ta ading ko. Kanwan gayam, apay anila ang karol nga iti kadwayo iti balay yung anak yo. US Army Jemaisa. Kanagad-adal mo't iti medicine Jemaisa. Ay na, nagswerte kalakit din ading ko. Ay namanang, saan asin nuwertyan dayta. Diskarte laang dayta. Kinaanos, kan kinagagat titulbak ti amin. Da kayo maggamit iti kusina. Nagladaw ka mo tan anagriing. Alas Jason. Nagsako din na sa paanagring Mala, umay kayon tagkape tayo. Anya ti kayat mo apamigatan? Hotdog? Longganisa? Wano? Tapa? Hando ti pagpilya na. Kapayawan itlaw. Kasta tibiyag ti tao ang nagagat. Hot chocolate tigat kong inuman. Apay nagtugaw ka adagos. Mang timpla ka mat iti hot chocolate mo. Pagsubli tayo di balay. Kapinto man nga awan asukar na tiyan. Anusan tayo akap yan. Mbag dito yata kumplitaw. Awan ti kastoy abiyag tayo iti balay. Pasig tumanen amarunggay kan bulong ti parya ti pasida ni nanang. Apay, di yu makita ti dakkel ang nagdumaan ti biyag daan tiyo. Kanda tayo. Makita mi mo baknang da. Marigirigat tayo. Naanos da ngamin, saan da paramag. Ken nagagat da. Ni Luisa tinaghiling agparamag. Siyak manan tinagita mon? Imay lang dito yung dakkel na balay. Tilay paramag na, nijay vlog na. Feeling rich mo to. Tuladen nyo kumaida. Ti kinasinop da. Ni Benjo awan muna trabaho dayta. Dayta lag cellphone agmalmalam. Kitsika kumaa. Dayta kinatidog da kita kukom. Di mo to pa may turod trabaho di bangkag. Dito lag blablag tamom. Insan, kaano kayo nga agawid? Into na bigatan. Ay, jak ko man kayat ti agawid. Kayat ko dito Kat, mabalin kayo matlat ng agsubli. Mabayag tumanen agor nung kami pa iti pamasahimi nga umay. Ammom, jay pinagpasahimi nga imay, inururnong mi dayjay iti manu abulan. Nagisur-sur-sur ni mama iti sabong ti karabasa. Utong, tapno laang makaurnong kami. Ay, unay matdaytan akinarigat ti biyagyo. Sa nabali insan, ibagak ni mami, ta ipauitan da kayon to iti pamasahi yung nga umay tumanan. Thank you, insan. Ay, gayam. Pasensya kan ha. Ta inalak da ito t-shirt kan pantalon mo.
Awan nga minan ti isuot ko. Insan, talaga ka di a branded dagitoy? Wen insan, branded dagita. Ay, mabit lang ang insan. Kalkalak di cabinet ko. Ited ko kan kadagiti saanin nga umanay abadok. Ay na, agyaman ang insan. Pasig a branded dagiti mayawid ko agamit mo. Thank you talaga. Ikamot iti kwarta damanang mga agawid. Ang mga nawan ti pagpleted ang agawid. Inikak idan. Kan uray dagiti yawid da pasarabo da. Inikakmot idan. Kaasimot gayam ti panagbiag da. Ay, wen Ay, nagkariak nga ikaktuid ay ti pagpuunan da nga agbangkag. Ay, awan gayam makukwartada. Nasaya at no kasta. Tulungam day takabsat mo nga awanan. Wen kat no aglaklako lang itinatang ti trabaho na ije baryo. Dagijay saan da mailako ije palengke. Isursur na tapno maibos. Kat adda maigatang da iti bagas akanunda. Mala, tinasaya at itulod ta idan ije terminal ti bus. Kasanungay, agsisina tayon Wanan aading ko. Luisa, Benjo, tulungan nyo matdagiti naganak yo Wananti. Ante. Agadal kayo. Day tatitulba, tapno rumang ay ti panagbiag yun. Awan, panawa ko dito na ay abiyag. Hiling mo mag. Italaan da ito. Na-enjoy mo magtay. Bisita ka lang dito yan ya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmart's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.